195 иеде теде икеле Чувашиянь ёнксонь Ибресинань буесэ чачсь содавикс учёноесь, просветителесь, минек раськень васенце грамматикань теицясь, лингвистэсь, фольклористэсь, этнографось Макар Евсевьевич Евсевьев. Чачома чистэнзэ тиринь ёнкссо ютась покш чи. Теде ёвтнетяно репортажсо, конань анокстынек Чувашия ГТРК-нь коллеганок марто вейсэ. Кшисэ салсо вастыть вишка Кармалань эрицятне инжетнень, конат пурнавсть Макар Евсевьевень юбилеентень алтазь покш вастовомантень. Тиринь велесэнзэ кеместэ ванстыть содыенть лемензэ, содавтыть тев топавтоманзо марто эйкакштнень, лововить тонавтнемапелензэ ды наукань важодевксэнзэ. Весе те сюпавчинть кандыть пингеде пингес. Музеенть, конасонть ванстови просветителенть коряс домка информациясь, арсизь-пурнызь Яковлевтнень кудораськест. Тесэ свал тонавтницят, инжеть, кода Чувашиясто, истя сонзэ томбальдеяк. Монень бабам ёвтниль, што ульнесь Евсевьев и што зярдо тейтертне пурнавить ве кудос, сынь сон сыльть и сёрмадыль сынст морот. Вот истя мон содылинь, што кувака пальтосо сон яксиль, а што сон просветитель а содылинь. Макар Евсевьевень 195 иетненень алтазь покшчисэнть нуцьказо, мельспаросо лисни покштядонзо, сонзэ путовкстонть раськень тонавтомань ды культурань касомасо. На мордовском языке поют песни, вспоминают о своих корнях, ансамбли фольклорные, то, что как раз изучал Макар Евсеевич Евсеев. Гордость за моего деда, который внес очень большой вклад в развитие, в образование народа, в развитие его культуры, фольклора. Юрий Мишанин, Эрзя-мокшонь раськень регионъютконь общественной вейсэндявксонь прявтось тешксты, Чувашиянь региононь прявтось яви покш мель регионсост содавикс ломантнень лемест ванстомга. Те эрьгелемань чись, тев топавтоматнень паро невтевкс. Сюконямо вал тестэнь ломантнень Отзывтнень обычной ломантнень залс несак пешксе, колганзо мелявтыть тесэ, ладс, тень колга кортай музеесь, тень колга кортай и течинь вот симпатив силась Евсеев, Теавксен, Мин, национальной мокшэрзень гордость, Яфанск мокшин эрзянь народ, на Симбе Россиянь. Ламо казнеть, шнамонь конёвт ды сюконямонь валт весе сетненень, кить ванстыть тиринь келенть ды культуранть, путыть тенень ламо вийть ды мель явома. Пурнавозтнень туртов содавикс морыцятнень пельде мельстуиця казне, тиринь кельсэ морот, конатнень пек вечкилинзе раськенек ине ломанесь. Ольга Чернова, Кулят.